بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم يسر ولا تعسر، منك العون يا معين. ملاحظة, примечание. Таханлера дарс примечание тӀера дӀайолалур ю вай. Вай дийца долайнарг, вов ениг хуьйцуш, цуьнан пхи бахьана ду элира вай, церах шиъ дийцина дара-кх вай, дарий? Вов ениг хуьйцур ду хьалхарчун касар хилчий а, тӀаккха вов я цхьана дешех гулделчий а хуьйцур ду аьлла. Цуьнан мулахьаза ю хӀара. Цуьнан примечание. ولا تقلب الواو ياء. Вов ениг хуьйцур дац. ХӀинццалц вай хуьйцур ду аьлла дара-кх, вов ениг, дарий? ХӀинца хӀокхо хуьйцур дац боху. إذا اجتمعتا في كلمة واحدة. И вов я цхьана дешех гулделлехь. Вов я шиъ цхьана дешех гулделчий хуьйцур дац. إذا تحرك السابق منهما. Цара шиннех хьалхадаьллачун тӀехь сукун елахь. مثل طويل. ХӀинца طويل аьллачу хенахь хӀоккхахь вов ду, я ду. Цхьа дош ду-кх и шиъ. Вов я шиъ цхьа дош ду. ТӀаккха хӀинца оцу меттехь вов ениг хуьйцуш дац вай. Ца хийцар бахьана хьалха долчун тӀехь хьаракат ю. И хийца хьалхарчун тӀехь сукун хила езаш яра-кх вай, а и хьаракат хилчий ца хуьйцу. Масала, غيور хийцина дац. إذا كان أصل الواو ألف فاعل. إذا كان أصل الواو ألف فاعل. Оцу فاعل бохуш долу, оцу вазангахь долуш долу алиф, цуьнан аслангахьа, إذا كان далахьа, أصل الواو вован аслангахьа, ألف فاعل, فاعل бохучу беба алиф далахь. في المجهول, мажхӀулехь. Оцу меттехь хуьйцур дац. ХӀинца مثل بايع. ХӀара بايع аьлчи فاعل баб ю хӀара, хӀара فاعل бохуш йолу баб вай мажхӀуле яьккхича بويع хуьлу-кх хӀара. И вов хӀинца хийца мегаш дац вайн. ХӀунда мегаш дац аьлчи, فاعل бохуш йолу вазангахь, цуьнан аслангахь дерг алиф долу дела. Алифегара хийцина и долу дела, и вов хийца йиш яц вай. Хотя цуьнан хьалхарчун сукун ю, шолгӀачун хьаракат ю, цхьана дешехь ду, но хийца йиш яц. ХӀара алифегара хийцина вов ду, и хилар бахьана долуш, хийца йиш яц вай. И вов ениг хийца йиш яц. إذا كان سكونه, цуьнан сукун елахь, عارضا, тӀеялийна, тӀаккха а хийца йиш яц. مثل قوي, مخفف قوي, хӀокхунах дайдина ду боху иза. И дайдина, и сукун иштта тӀеялийна елахь, тӀаккха а мегаш дац. И сукунна асли хила езаш ю. إذا كان السابق منهما, цара шиннех хьалхадаьлларг далахь, مبدلا من غيره, кхечунах хийцина и далахь. Цара шиннех хьалхадаьлла долуш долу элп, и буква кхечунах хийцина далахь, тӀаккха а мегаш дац. مثل ديوان. ХӀинца ديوان аьллачу хенахь хӀокху меттехь вов ениг хийца йиш яц вай. لأن أصله, цуьнан асл, ديوان ю. ديوان хиллачу хенахь, тӀаккха вайна хӀокхунна асл, ديوان бохучун асл, оцу аслангахь вов хилар хии-кх вайна. ТӀаккха и вовегара хийцина хилчи, хӀара я вовегара хийцина хилчи, тӀаккха и ва хийца бакъо яц вай. ХӀунда аьлчи кхечу элпегара и хийцина далахь. بدليل جمعه, далил хӀун ду и аслангахь вов хилар? بدليل جمعه, цуьнан жамӀ хилар ду-кх, على دواوين аьлла, цуьнан жамӀ иштта хилар далил ду-кх, цуьнан аслангахьа вов хилла хилар, юха вовегара и хийцина хилар, и ду цуьнан далил. مثل روية, хӀоккхахь мегаш дац. مخفف رؤية, رؤية бохучуьнгара дайдина ду иза. ХӀокху меттехь хийца мегар дац. Иза мулахьаза яра. ХӀинца ас хӀинца урок дӀайолош ма-аллара, вов ениг хуьйцуш пхиъ бахьана дара вай, церах шиъ дийцина вай, дуьххьалениг шина хьалхарчун касар хилча вов ениг хуьйцуш дара, шолгӀаниг вов я цхьана дешех гулделчи тӀаккха хуьйцуш дара. КхоалгӀаниг хӀун ду вов ениг хуьйцуш долу бахьана? لوقوع الواو, вов дужар ду-кх, вов дар ду-кх, متطرفة, чаккхенгахь, деш чаккхенгахь дар ду, بعد ضمة, доммел тӀехь. في مصدر بابي تفعل وتفاعل. Оцу تفعل бохуш йолу, تفاعل бохуш йолу оцу шина беба масдар дуй, масдар чаккхенгахь хилар ду-кх, цершин оцу масдаргахьа хийцар ду. ХӀинца تفعل, تفاعل бохучу бебах вай масдар даьккхичи, оцу масдар чаккхенгахь хийцар ду-кх вов, я. مثل التعطو ду. التعطو хилчу хенахь, хӀокхун вазан تفعل вазан ю-кх, تعطو масдар ду-кх хӀара. ХӀинца хӀара вов ениг хуьйцу вай. Хийцар бахьана хӀун ду? Уггар хьалхарниг تفعل бохучу беба масдар ду иза, и вов чаккхенга деана ду. ТӀаккха и вов ениг хуьйцу вай оцу вован хьалха домма ду олий, хӀокху вазангахь вов ениг хуьйцу вай. ХӀокху именно تفعل, تفاعل бохучу бебехь. ТӀаккха хийцинчу хенахь التعطي юххула. Цул тӀаьхьа хӀун до? التعطي долчохьа, хӀокху меттехь, ен хьалха домма еза ю олий, касрига хийцина, التعطي аьлла. Цул тӀаьхьа ян тӀехь йолуш йолу домма дӀаяьккхина التعطي аьлла. Иштта дӀаяьккхина. ТӀаккха кхечу агӀор хийцина нисло шуна иза. ХӀинца, масала, التعطي долчохьа, хӀокху ян тӀехь йолуш йолу домма цкъа дӀайоккху, التعطو иштта хуьлу иза, ян тӀехь йолуш йолу домма дӀаяьккхича. Цул тӀаьхьа оцу ян хьалха долчунна, хӀокхунна тӀехь йолуш йолу домма дӀайоккху, дӀаяьккхинчу хенахь التعطي хуьлу иза, цул тӀаьхьа цунна хьалха, оцу ян хьалха домма ю олий касрига хуьйцу التعطي, иштта хийцина хуьлу иза. Цул тӀаьхьа хьовса, تعطيا насб хьолехь хуьлу. ТӀаккха التسامي، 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 التسامي аьлла ду. التسامي، التسامي. ТӀаккха التسامي، تساميا насб хьолехь. ХӀинца цо къоӀидат ю, ша лелийна йолуш йолу правила муха лелийна хьадуьйцуш ду цо. قلبت الواو ياء, вов ениг хийцина, хӀара долуш долу вов ениг хийцина, لوقوعها متطرفة, и чаккхенгахь деана дела. ХӀокху деш йистехь и долу дела, и вов ениг хийцина. بعد ضمة, доммел тӀехь. Оцу доммел тӀехьа вов чаккхенгахь деана дела, вов ениг хийцина вай. وكسر ما قبلها, цунна хьалхарчун касар дина, оцу я дуй, оцу ян хьалхарчун касар дина, لتصح الياء, я магорхьама. ХӀинца хӀара хуьлу-кх и, التسامي долчохь цкъа вов ениг хуьйцу вай, التسامي. Цул тӀаьхьа оцу ян хьалхарчун касар до вай, касар дичи, и я магорхьама олий касар до вай. Цул тӀаьхьа ян тӀера хьаракат дӀайоккху, деза ду олий. التسامي хуьлу. Рафъ хьолехь, джарр хьолехь التسامي хир ду иза. А насб хьолехь التسامية, иштта эр ду. وإعلالها بالقلب, а царна дина долуш долу Ӏилла дуй, царна массарна بالقلب хийцарца ду. Хийцарца бохург дӀадаьккхина а дац, накъал йина а яц, просто хийца а хийцина дитта. Иза кхоалгӀа меттиг яра шуна. ЙоьалгӀа меттиг في الوصف, васфангахь ю шуна. Вов ениг хуьйцуш йолу меттиг йоьалгӀаниг васф ю. أي في اسم التفضيل، تفضيل المؤنث المفرد. Муфрад йолуш йолу, муаннас йолуш йолу исму тафдил юй цуьнгахь. على وزن فعلى бохуш йолу вазангахь. ХӀара فعلى исму тафдили, цуьнан женского рода йолу вазан ю иза. Мислу дунва. Дунва фуӀла вазан ю. Исму тафдил ю хӀара. Ткъа хӀинца хӀун ду? Оцу меттехь долуш долу вов ениг хийцина, дунья хилла, иштта и оцу меттехьа и вов ениг хийцина. Исму тафдили фуӀла бохуш йолу вазангахь. Ӏулва, Ӏулья. ТӀаккха кхин цхьа хӀума ду шуна хӀокхахь. ХӀинца хӀара дунва аьллачу хенахьа, и вов ениг хуьйцу вай, дунья хуьлий, тӀаккха дагадогӀий шуна, цуьнан и третий, то есть и дохуш долу и Ӏилли хьарф четвёртый далахь, иштта алиф дуьллур ду аьлла дара-кх вай, дарий? А хӀокху меттехь алиф къоима диллина. И диллар бахьана хӀун ду? Вай четвёртый деанчу хенахь, четвёртый деанчу хенахь ишттаниг дуьллур ду аьлла дара вай, а диллинарг хӀара ду. Подряд шиъ ен форма юй, шиъ ен. И еана дела алиф къоима диллина шуна. Кхеташ дуй вай? Я ду, цунна тӀехьа я санна алиф ду. ТӀаккха алиф къоима дуьллу иза. ХӀинца цо дуьйцуш ду: къулибатил ваву яан, вов ениг хийцина, ливукъуӀихӀа, и доьжна дели, и деана дели, фисми тафдили Ӏала вазни фуӀла, исму тафдили фуӀла бохуш йолу вазангахь и деана дели, цундела хийцина боху. И ду-кх цунна хийцар бахьана. Кхин бахьана дац цунна. Ва иӀлалухӀа билкъалб, а царна дина долуш долу Ӏилла, оцу дешнашна дина долуш долу Ӏилла билкъалб хийцарца ду. Иза диъолгӀа бахьана ду шуна. Ва шаззат калимату къусва. ХӀинца хӀара къусва бохуш долу дош шаздаьлла деана. Шаздаьлла бохург иза исключение ю-кх иза. Вай исму тафдил фуӀла бохуш йолу вазангахь вов ениг хуьйцур ду аьлла дара-кх вай. А хӀокху меттехь хийца а ца хуьйцуш деана, и хӀунда деана? Исключение ю-кх, хӀара хийца дезаш дара вай, а ца хийцар исключение ю хӀокху дешан тӀехь. Ӏиндал хьиджазийин, оцу хьиджазийинаш буй, царна гергахь хийцина дац иза. Къусва аьлла деана. Фа хӀува шаззун, иза шаздаьлла ду шуна. Иштта хьадар шаздаьлла ду, къиясан по правилам ду. Ша да ши правил ю цунна, как исключение санна деана боху цо иза. ТӀаккха фасихьун, говзо ду иза истиӀмалан лелохьара. Иштта лелочу хенахь ша фасихь ду иза. Ва бану Тамим бохуш болчарна гергахьа якъулуна, цара къусъя аьлла боху. Цара иштта хьаолу, Ӏалал къияс долчунна тӀе а доьгӀна. Ну, къусъя аьллачу хенахь байна, оцу Тамим, бану Тамимашна гергахьа къияс ю боху цо, Ӏиндал хьиджазийинашна гергахь къусва ду боху. Фа ин канат калимату Ӏала вазни фуӀла. Дош далахь фуӀла бохучу вазангахь, исман, оцу тӀехь долуш долу дош далахь, исман, исам елахь иза. Ла васфан, васф йоцуш. Сифатан тӀе а ца нисвеш, васфан тӀе а ца нисвеш, исман цо тӀе нисвеш валахь, лам юкълабил ваву яан, вов ениг хуьйцур дац боху цо, вов ениг хийцина дац. Цо исман тӀе нисвеш вуй, васфана доцуш, тӀаккха хуьйцуш вац. Мислу хьузва. Хьузва аьллачу хенахь хӀокху меттехь вов ениг хӀунда ца хийцина? ХӀара исам йолу дела, хӀара васф яц. Цундела вай оцу фуӀла бохуш йолу вазангахьа вов ениг хийца, исму тафдил вазан хила еза иза. Исму тафдил аларций васфан тӀе нисво цо. Иштта васфан тӀе нисвина воцу дела, цундела хийцина яц шуна. Лианна маӀнаху, цуьнан маьӀна ли мавдиӀ ю боху цо. Васфан тӀе нисвеш вац цо, цхьа меттиг ханна а бен. ПхоьалгӀаниг, хӀинца и пхоьалгӀа вов ениг хийцар. Фи жамӀи таксири Ӏала вазни фуӀул. ЖамӀ таксирехь хуьйцу фуӀул бохуш йолу вазангахь. ФуӀул бохуш йолу вазангахь хӀара фуӀул хила езаш ю, жамӀ таксир хила езаш ю иза. ХӀара муфрад йолуш фуӀул хилча ца хуьйцу шуна. Цундела фуӀул хила езаш ю, жамӀ таксир хила езаш ю. مثل عصا عصو. ХӀинца хӀара عصا аьллачу хенахь муфрад ю-кх вай. عصو аьллачу хенахь цуьнан жамӀ таксир ю. ХӀинца хӀара عصو аьлча фуӀулун вазан ю вай. ТӀаккха вай хӀун деш ду? ХӀара долуш долу, хӀара шолгӀа деана долуш долу вов ениг хийци-кх вай, عصي. عصي и хийцинчул тӀаьхьа хьалха вай Ӏамийна правил яра-кх, вов, я шиъ цхьаьна деши дагӀахь, цара шинний юкъ къастийна яцахь, дуьххьалерчун сукун далахь, и вов ениг хуьйцур ду аьлла. ТӀаккха вай хӀун до? عصي олий, и вов ениг хуьйцу вай. ТӀаккха хӀинца первый курсехь вай Ӏамийна идгӀам дар ваджиб йолу меттиг ю-кх хӀара, цхьатерра ши элп далахь, дуьххьалерчун сукун йолуш шолгӀачун тӀехь хьаракат ялахь, идгӀам дар ваджиб ду аьлла дара вай. ИдгӀам дичи عصي хуьлу. ХӀинца ен хьалха домма еза ю олий, касар йо, عصي олий, иштта ду. عصا ярий вай, Ӏаса. عصا бохуш йолу Ӏасанна цуьнан жамӀ عصي ду шуна. Ӏаса, Ӏамса олу-кх цунах. عصي. ТӀаккха عصي аьлла а ду. عصي, عصي. И цуьнан жамӀ ду шуна. دلو، دلو، دلي، دلي، دلي. قفا، قفو، قفي، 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 قفي. ويجوز мегар ду, في فائها церан фанехь, оцу масалши фанехь мегар ду, церан фанехь мегаш ду, الكسرة касар хила а мегаш ду шуна. Касар хилча муха хуьлу? عصي. ХӀинца عصا бохучун жамӀ عصي хила йиш ю, عصي хила йиш ю. دلي، دلي، دلي. قفي، قفي. ХӀинца цо дуьйцуш ду ша лелийна правила. قلبت الواو الثانية ياء. ШолгӀа вов хийцина яниг. ШолгӀа вов. И хуьлу-кх иза. И вов яниг хийцина, لأنه جمع تكسير على وزن فعول. И жамӀ таксир йолу дела, фуӀул бохуш йолу вазангахь. ХӀара жамӀ таксир ю, фуӀул вазан ю. Цул тӀаьхьа واجتمعت الواو والياء. Вов, я шиъ цхьаьна кхетта, цхьаьна кхетта бохург ул-уллехь деана шиъ, في كلمة واحدة цхьана дешехь. والواو вов بسكون сукунций ду, шена сукун долуш ду. وقلبت ياء тӀаккха и вов хийцина яниг. وأدغمتا цара шиннина идгӀам дина, цхьа элп вукху элпан чу къевлина, وكسر ما قبلها оцу яна хьалхарчун касар дина, لتصح الياء я магорхьама. وإعلالها царна дина долуш долу Ӏилла بالقلب хийцарца ду. وقد تصح الواو شاذا. Наггахь вов сахьихь хуьлий догӀу боху цо. Сахьихь бохург, хӀокху меттехь сахьихь бохург хӀун ду хаьий шуна? Сахьихь хилча хийца ца магар-кх вайна, ца магарий? И сахьихь долуш санна догӀу бохург ду иза. Сахьихь ду бохург дац иза. Сахьихь хилча ца хийцарх тера ца хуьйцуш догӀу боху маьӀна ду иза. مثل بهو. بهو аьлча وجمعه цуьнан жамӀ بهو ду. Вай шуна بهو аьлча, цуьнан дам Ӏилли хьарф ма ду. Ну, и Ӏилли хьарф далахь, сахьихь долуш санна Ӏаддитта иза, بهو аьлла ца хуьйцуш дита меттиг ю. بهو، بهي, шинний кепанара лелаш ду шуна иза. Иштта хила йиш ю. وأما إذا كان وزن فعول, оцу фуӀул бохучун вазан ялахь, لاسم مفرد, муфрад исам тӀенисвеш валахь цо. ЖамӀ йоцуш муфрад исман тӀенисвеш валахь, فوجب التصحيح, тӀаккха и тасхьихь хилар ваджиб ду шуна. Тасхьихь хилар бохург хӀун ду, и сахьихь долуш санна Ӏаддисар ваджиб ду шуна. مثل علو. ХӀинца علو аьлча, фуӀулун вазан ю, тӀаккха Ӏилли хьарф ду чаккхенгахь. Ну, хӀокхахь хӀун дац? И علو бохург хӀара муфрад ю-кх хӀара. ХӀара жамӀан тӀе ца нисво цо. Цундела и жамӀан тӀе ца нисво дела, ша ма-ярра йисар важиб ду кхунна. علو، علو، نمو، نمو. ХӀокхехь хийца мегар дуй аьлча, хийца мегар дац. ХӀунда мегар дац? ХӀокхо муфрад хӀокхунна маьӀна долу дела, цуьнан жамӀ маьӀна доцу дела. قد يكون هذا الإعلال, наггахь хӀара Ӏилла хир ду, بالقلب محضا, цӀенна хийцарца. كما رأينا في الأمثلة السابقة, дӀадахана долу масалшкахь ма-дарра. И хӀун ала гӀерташ ву, и хийца а хийцина, цул тӀаьхьа кхин хӀумма а ца деш, я хийца а ца хуьйцуш, ша ма-дарра просто хийцарций хир ду боху цо. И хьалха вай масалшкахь хьалха а даьлла иза. والحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد